Афэшӏу фэдэу щыӏэныгъэм тегущыӏэхэу, фэдэу ахэм ядэӏун цӏыфмэ къекӏуалӏэу бэрэ къыхэкӏырэпщтын. Арышъ, ахэми шъхьафэу тхьашъуегъэпсэу ясэӏо. Сэ алфавитым сыкъынэмысэу кӏо апэрэ къызэӏухыгъом протокол зыфаӏорэм тӏэкӏу сыкъыщыгущыӏагъэу щытыгъ, ау сэ нахьыбэу згъэхьазырыгъагъэр ныдэлъфыбзэмрэ лъэпкъ шӏэжьымрэ. Ай тӏэкӏу сыкъыщыуцун мыдрэ тхэкӏулъэм лъэпкъ тхэн тлъэкӏыгъэп, Бакъи къызэриӏуагъэу, шӏэныгъэ гъэпсын тыгурыӏуагъэпышъ, алфавитыр тӏэкӏу нахь тхылъэу, тхылъ цӏыкӏоу, короче цӏыкӏурэ хэутыгъэу тыугощыгъэ, арышъ, ар тӏэкӏу нахь тызгъэкӏотэн. Джы сэ зы купым сыкъекӏы, а закъоу сыщыт, ар гъэсэныгъэ зыгъотыгъэр ары. Ау тӏокӏитӏурэ пшӏыкӏутӏу илъэсым хэкум згъэзэжьи, илъэс пшӏыкӏутфэ аудэу ӏоф джы бзэм сыдэлажьэу титхьаматэу Бырсыр Батырбый институтым ӏоф щысэшӏэ. Ау ахэми акъыпэу сэ кӏо къапӏомэ хъущтыр сэ фэдэхэм, сэ фэдэу хасэм, хасэм щэхъурэгугъу зиӏэхэм, лъэпкъ ӏоф щэхъурэгугъу зиӏэхэм хэсист ясэӏо. Арышъ, а закъор сымыхъупэуи, сызэхъуи, джы бзэм сызщыдэлажьэри, апэу сыхэсист ары. Арышъ, тӏэкӏу непэ нэсэ нахь хъун фэдэхэм такъытегущыӏагъэми, тӏэкӏу мыхъухэрэм нахь сакъытегущыӏэ сшӏоигъу. Джы апэрэ хэти къыдгурыӏон фае, мары щысэу къахьыгъэхэм, унагъор зыпӏокӏэ, адыгабзэ, унагъо къодыекӏэ къызыбгъанэкӏэ, адыгабзэр щэрэмыӏэжьыр ара къикӏырэр. Щысэ дэгъу мары Израиль щыпсэухэрэр, къуаджэм дэлъ, унагъомэ ярылъ, зымышӏэрэ зы нэбгырэ исэп, къэралыгъо программэм хэтэу зэрагъашӏэ, ау тайргъоу ежь шъхьаихыгъэуи къэгущыӏэми Гъоркъожьым дэгъоу къыӏуагъ. Усэкӏо тхьапша яӏэр, орэдус тхьапша яӏэр, роман тхьапша ятхын ялъэкӏыгъэр, зыфэпӏон фэдэ узеплъыкӏэ, афэдэ зи щыӏэп. Джа фэдэ къабз Иорданием илъэс тӏокӏищырэ пшӏыкӏуплӏырэ хъугъэ зэхащагъэр, къэралыгъор къадеӏэ, къаруныр къадеӏэ, ау итӏани ежь еджапӏэм кӏуагъэхэм къалъэгъугъ, сэри сахэхьэгъагъ. Кӏо джаудэу езбыр ячӏыгъэ горэ зыгорэ къыуамыӏомэ, аудэу тетӏупщыхьэу тегущыӏэнхи алъэкӏырэп, икъоу уагъэрэзыни алъэкӏырэп, джафэдэ къабзэу ахэми е усакӏо, е тхакӏо зырыз горэ къахэкӏыгъэу тэ тымышӏэми, кӏо гушӏо къахэкӏыгъэми, аудэу узгъэтыгъэм къахэкӏырэп. Къэрал бзэр псэуным пае ежь чӏыгу иӏэн фай, хэгъэгу иӏэн фай. Чӏыгу имыӏэу, хэгъэгу имыӏэу, къэралыгъуабзэу щымытэу бзэр бгъэпсэун плъэкӏыщтэп, непэ нэсэ афэдэу зыми ыгъэпсэугъэп. Арышъ, тэ тинэ шыкур тыратэкъухьагъэми, хэгъэгу зэфэшъхьафыбэмэ тащэпсэу хъугъэми, непэ къэралыгъохэр тиӏэх, къэралыгъо къэралыгъуабзэ хъугъэ. Ау сыда джы мы къэралыгъуабзэ хъугъэ пэтзы, сыда мыхъухэрэр? Сэ сишъуекӏэ тэ къыттенэр адыгэхэмкӏэ унэшъошхо орэхъу, е хасэм хэтэу унэшъошхо орэхъу, титхакӏо усакӏохэр орэхъу, тэ нахь къыттенэрэр нахь бэфэдэу къэслъэгъущт. Джы хабзэ щымыӏэмэ укъэзыухъумэрэ, бзэр къэзыухъумэрэ хъурэм ары тэ Тыркум щытлъэгъугъ, лъэхъанэ къытэкӏугъ бзэр зепхьан уфимытэу. Джы а лъэхъанымрэ непэрэмрэ зэбгъапшэ хъуна? Зэбгъапшэ хъутэп. А непэ фитэу тиӏагъэхэр, къытатыгъэхэр, къытфагъэкӏотагъэхэр джа къуаджэхэм бзэр щашӏэу, щырыгущыӏэхэу, цӏыкӏуи ини зэрэгъэгущыӏэхэу, афэдэ лъэхъаным къытӏэкӏэхьагъэу щытыгъэмэ, бзэр джы непэ зэрытчӏыпӏэм иуцощтыгъэп ар гъэнэфагъэ. Джа Урысые Федерацием хахьэу тиреспубликэхэр закъохэр ары непэ афэдэу тыбзэ къэзыухъумэн, хэхъоныгъэ езгъэшӏын афэдэ амалхэр къезытын зылъэкӏыщтыр. Сыда ар афэдэу зыкӏэхъурэр? Ежь Урысые Федерацием Конституцие зыфаӏоу и анаеса зыфатӏорэм тыркубзэкӏэ ит мыфэдэу тӏокӏищырэ ирэ статья ятӏонэрэ фыкърэ зыфаӏорэм, ятӏонэрэ пунктым Урысые мыфэдэу еӏо. Республикэхэм ежь якъэралыгъуабзэ къыхахын фит еӏо. А фитыныгъэм къыпкъырыкӏи тиреспубликэхэм адыгабзэр къэралыгъуабзэу къаштагъ, итӏани къеӏо. Ныдэлъфыбзэм фэдэ къабзэу кӏуачӏэ зэриӏэн фаер зэриӏэн ылъэкӏыщтыр афэдэу къелъытэ. Джа статья дэдэм ящэнэрэ пунктым Урысые Федерациер еӏо, Урысые Федерацием лъэпкъэу щыпсэухэрэм яныдэлъфыбзэ къыухъумэнэу, хэхъоныгъэ афишӏынэу, лъигъэкӏотэнхэу афэдэ ар гарантие къеты. Фиты къишӏы къодыерэп, тэрэзэу гулъыштэнэу сыфай, гарантирует еӏо, гарантие еӏо. Сыд фэдэ ӏэпыӏэгъу къыритын фаеу къеты. Ау хэти ешӏэ, ежь тхьапэм итыр гъашӏэм щыщы зы мафэкӏэ къэхъурэп. Ащ удэлэжьэн фай, укӏэдэун фай. Джахэм сэ икъоу такӏэмдэоу къысшӏошӏы, джа ежь хабзэм, кануным, законым титыгъэ фитыгъэхэм тӏэкӏу нахь тыкӏэдэун фаеу, ахэр гъэцэкӏагъэ зэрэхъущтым нахь тыпылъын фаеу къэсэлъытэ. Итӏани хэти ешӏэм ары непэ лъэпкъ зэфэшъхьафхэм Тыркум фыщытыкӏэу еплъыкӏэу фыраӏэмрэ тыгъуасэ яӏагъэмрэ зэфэдагъэп. Непэ дэди мы партиехэр бгощмэ зырым фэдэу хаплъэ, мыдрэм фэдэу хаплъэ. Урысые Федерациер джа фэдэ къабз. Ежь е Урысыер, урысхэр зыпӏокӏэ тхэукъоу къысшӏошӏы, урысхэми яхэт, ежь урысыр ыпэ ригъэшъэу, урыс лъэпкъым ишӏоигъоныгъэ зэужэ фапшӏэмэ, унитар зыфаӏорэ фэдэу ащ фэкӏожьмэ, ежь урысыр нахь кӏуачӏэ хъущтэу афэдэу къызшӏошӏхэри яхэт, ау афэдэу щымытэу Совет лъэхъаныр къэткӏугъэмэ, тэдэрэ лъэпкъи зэрэс лъэпкъыр зыдешӏэжьмэ, ежь лъэпкъхэм яшӏоигъоныгъ къыдэтлъытэмэ, ахэр ахэмэ Урысые Федерациер ежь яхэгъэгу, зэряхэгъэгу шъыпкъэр гулъадгъатэмэ, ежь Урысыемкӏэ нахьышӏу, Урысыем илъэ нахь пытэщт зыфиӏохэри ахэми ахэм яхэт. Джа нахьышӏур къэзыӏотэ, зишӏуагъ тэкӏыр къэзыӏохэрэм таготэу тиӏофхэр лъыдгъэкӏотэн фаеу къэсэлъытэ. Бэшӏэн макӏэшӏэн кӏомэ ар бэмэ хагъэщыгъ, тихэку тымыгъотыжьэу, хэхэсым ихэку имыгъотыжьэу бзэм зиужьыщтэп, бзэм хахъокӏыщтэп, бзэр нахьышӏу хъущтэп. Ау зыкӏэ сыкъэлъэӏор мы бзэр мэкӏодыжьы, кӏодыжьын, тыкӏодыжьыгъ, гущыӏэр амал зэриӏэкӏэ макӏэу зетхьэу е хэтхыжьыпэу, нахьышӏу зэрытӏыщтым, нахь зэрылъыдгъэкӏотэщтым тыдэлажьэ тӏомэ нахь тэрэзэу къэсэлъытэ, афэдэу гукӏодыгъуапэ щыӏэу сэ къэслъытэрэп. Итӏанэ мы глобализацие зыфаӏорэр ары. Мы дунаишхом глобализацием ишӏуагъэ икӏынэу слъэпкъ тетмэ, сэ адыгэ лъэпкъыр арэу къэсэлъытэ. Мы зэлъыӏэс амалхэр мыхъуагъэмэ, непэм фэдэу джа хэгъэгу зэфэшъхьафмэ арысхэу кӏалэхэр зэхэхьани ялъэкӏыщтэп, зэдэгущыӏэни ялъэкӏыщтэп. Мы зэхэхьэм сыда къытфихьырэр? Бзэр зэзымыгъэшӏагъэр хэхэсыр хэкум къызыкӏокӏэ бзэр зэримышӏэрэм теукӏытыхьэ. Джа фэдэ къабзэу е Москва къыщыхъугъэми, Мыекъуапэ къыщыхъугъэми, къалэ къыщыхъугъэу тэрэзэу зэзымыгъэшӏагъэ ныбжьыкӏэр мы фэдэу хьакӏапӏэ къакӏоми е ӏэкӏыб къикӏыгъэм зэхахьэхэу зэнэӏуасэ фэхъуми зэримышӏэжьырэм теукӏытыхьэ хъугъэ. Ар къыхэщы Facebook зыфаӏорэм узыхаплъэкӏэ бзэр зэрямышӏэрэр къыбгурыӏоу, ау итӏани зэфатхэхэу, джа бзэр зэрагъэкӏыщтым, зэрэзэхэтхэщтхэм елӏалӏэхэу джа фэдэу бэрэ урехьылӏэ. Итӏанэкӏэ мы тӏэкӏу гукъао сиӏэр, хэти мы къэгущыӏэгъэ купым нахьыбэрэм, хэти ежь сэ къызэрэшӏошӏырэм ежь ишӏэгъэ закъор, ежь зыпылъ закъор нахь ишӏэрэп, мы зэпышӏэныгъэу ӏоф зэдашӏэу есэлӏэзым ишӏэрэм мыдрэм гулъытэ фиӏэу афэдэу зэрэщымытыр тӏэкӏу гукъаоу щыт. Мы непэ япэу къытхэхьагъэм бзэм пае мы зэӏукӏэр апэрэ зэӏукӏэ фэдэу къыщыхъункӏи мэхъу. Ау арэп зэрэщытыр. Гущыӏэм пае а зы тхэпкъылъэ зы алфавитым фэкӏоным фэшӏкӏэ лъэпкъыпсэу, хэкупсэу, зилъэпкъ шӏу зылъэгъоу зы нэго щыӏэпщтына имыгъэгумэкӏыгъо дэмынэжьагъэр. 1192 илъэсым Ростов щыӏэгъэ зэӏукӏэм конференцием Сихъу Сэфэрбый, хэти ӏофым пылъхэм яшӏэ зэрэлъэпкъыпсэ хэкупсэ, ащ къилъхьи кӏо зэгурымыӏуахэу хэкӏыгъ. Джа мафэм щегъэжьагъэу ежь дэлажьэх, дэлажьэх Дунэе Хасэм апэ дэдэу джа зэфэдэ макъэхэр зэфэдэ шӏыгъэн фэшӏон фэдэу хилъхьагъэу щыт, зэӏукӏэм дэкӏырэп ӏоф дамышӏэу. Итӏанэ тишӏэныгъэлэжьхэр Къэбэртае щыщи, Адыгеим щыщи, Щэрджэсым щыщи, пстэури зэхэтӏысхьэхи, зэгурыӏохи, Кумэхъо Мухьидин Зымафэ къиӏуагъ титхьаматэ, афэдэ проект хихыгъагъ. Джы афэдиз гъогу къэткӏугъахэу, непэ ыджы укъэтэджэу, унэсы хъущтэп, уеӏусэ хъущтэп, ари хъущтэп, мыдэрэри хъущтэп, ар тхьамыкӏагъ. Джы тӏэкӏу шъухаплъэмэ, гуцафэ уегъэкӏы, а зыр ары тӏунэу хэзыхыгъэр Адыгеим иалфавитрэ Къэбэртаем иалфавитрэ, лъэпкъыр зэтечыгъэ хъунэу, лъэпкъыр зэкӏэрычыгъэ хъун фае къыхахыгъэу афэдэу урегъэгуцафэ. Сыда пӏомэ, о зыпӏокӏэ джы къикӏырэри зы, макъэри зы, зэфэдэ къабзэ пэтзы, зэфэмыдэу тагъэтхы. Мытэрэзэу къэтэлъытэ. Итӏанэ загъорэмэ къыхаӏукӏы, модэ зы бзэ къэпштэм плъэкӏыщтэп, зы бзэ уфэкӏон плъэкӏыщтэп. Непэрэ сэ дунэе хасэм зэӏукӏэ ишӏыгъэп, бзэм темыгущыӏагъэу, зым дгъэӏылъыным дырэ къэтштэщт ӏо зэдзакъуи зы унашъо къаштагъэп. Этапищэу егъэуцу дунэе хасэм. Апэрэр зэфэдэ макъэхэр зэфэдэу тхыгъэн. Ятӏонэрэр зэпэблагъэ шӏыгъэн. Иджы мары къэсэӏо. Мы фэдиз илъэсым Налчык щыооты Европэм къыдэкӏырэ газети журнали адыгэ макъэр къэпшэм щыкӏуакӏи бгъотырэп, седжэ щыкӏуакӏи щыбгъотырэп. Мыекъуапэ адыгэ псалъэр щыбгъотырэп, уеджэ щыкӏуакӏи щыбгъотырэп. Сыдми мафэ сэ къыщыбтын фае тэӏоу унашъо къэтэштэ, непэрэ сэ джа адыгэ псалъэм адыгэ диалектымкӏэ итэп, адыгэ макъэм къокӏыпӏэ диалектым щыкӏэ джа къэбэртэе диалектыр итэп. Сыдми джа фэдэу пшӏэн фае. Сыда хэта пэрыохъу къытфэхъурэр тителевидениехэр программкӏэ зыкӏызэмыхъожьырэр сыда? Хэта пэрыохъу къытфэхъурэр тирадиом тӏури къызыкӏамыӏорэр? Джа фэдэу зэхахьи нахьыбэ зыхъукӏэ тэгугъэ, хэти ежь ӏулъымкӏэ, ежь ишӏэрэмкӏэ къызыгущыӏэкӏэ мыдрэм къыгурыӏонэу. Джащэгъур ары адыгабзэр лъэпкъыр ежьыбзэкӏэ, ныдэлъфыбзэкӏэ зэгурыӏожьы зыхъущтыр. Итӏанэ зы литературэм фэкӏощта, ежь лъэпкъым къихыщта, илъэс тхьапши къудищта. Тхакӏохэм лъэшэу яшӏуагъэ къакӏонэу къызфэкӏы, сэ къэстхырэ псоми къагурыӏомэ, къагурыӏощтмэ, гущыӏэм нахь дахэр, нахь дэгъур къыхэсхын иӏощт. Итӏанэ мары фэдзэ къэгущыӏагъэм лъэшэу программ дэгъу интернет тэкӏо, интернетым емыплъыгъэхэ кӏэрэп нахь, игугъу къашӏыгъэп. Гъэшӏэгъон, ну, ӏофшӏэгъэ гъэшӏэгъон институты фызэшӏокӏыгъ. Ащ лъэшэу ишӏуагъэ хэлъ Цэй Рэджэбэу Югославие къикӏыжьыгъэм тиинститут щылажьэрэм. Мы Гёте зыфаӏорэ нэмыц университетым, Алманием щыӏэ университетым ащ ишӏэныгъэлэжьыгъэм зэхигъэуцуагъэу бзэ шэныкъом телъытагъэу а программэм адыгабзэри хагъэуцуагъ. Джы бзэ шэныкъом щыщэу тары нахь дэгъоу пшӏэми, джар теӏункӏэ кӏуары адыгабзэр къызхэпхыкӏэ, тхыгъэри макъэри зэхэохы. Тхыгъэри макъэри зэхэохы. Итӏанэ компьютерым имызакъоу, джа къызэрэшӏуагъэу мыстым идзэн олъэкӏы, телефоным идзэн олъэкӏыщт, гъогу утетми, къушъхьэм ухэтми, лъэкӏэу щыӏэми, уедэӏум лъэкӏэу джа фэдэ программэ интернетым иты хъугъэ. Джа фэдэ къабз илъэс аджыбысэм цӏыфлъыӏэсын тӏоизы, 1173 илъэсым щегъэжьагъэу Адыгэ радиом тхьамэфэ къэси блыфэрэ бзищкӏэ программ къеты. Адыгабз, арапыбз, туркубз. Джа зы къэбархэр джа фэдэу бзэ адыгабзэр дэгъоу зымышӏэрэм туркубзэм едэӏумэ, итӏани адыгабзэм едэӏужьмэ, тӏэкӏу нахь къыгурыӏон тӏоизы арабзэри джа фэдэу илъэс тхьапшыгъо шъуегупшысэ. Джащ едэӏури макӏэ, джа фэдэ къабзэу Къэбэртэе телевидениер, радиор, адыгэ телевидениер интернетым ит. Зыми игу къыкӏырэп. Къыкӏырэп аркъудыеп зы хасэ, къэзыкӏухьэгъэ хасэхэм язязи, ащ залым къекӏуалӏэрэ цӏыфхэр рагъэплъыхэу мы фэдэ программэ щыӏ, мятежгъоп, шъуеплъ, зэпӏобзадэ пропагандэ рагъэкӏокӏэу ари слъэгъугъ. Сыд лъэныкъокӏи, ежь хэкум лъэныкъокӏэ сэ сишӏокӏэ мы лъэпкъым бзэм фэлажьэу фэдэу джа утыкум титхэмкӏэ къыттенэрэр бэщ, джа зэпышӏэныгъэр зым ишӏэрэм мыдрэм нахь гулъитэу джа фэдэ мыстым лъыӏэсын фае къэсэлъытэ. Итӏани мы лъыплъэн тӏощта туркубзэкӏэ излэмэ комитет ӏонхэ наблюдатель тӏощта. Мы илъэситфы къыпэу Иорданием джа фэдэу зэӏукӏэ щедгъэкӏокӏыгъ, унэшъо дахэхэр, унэшъо дэгъухэр къэтштагъэх, ау ахэм ящыщи лъыӏотагъэп, игугъуи тшӏыжьыгъэп. Мы непэ непэ къэтшэс унашъохэр кӏо зэгъэфагъэ кӏуае къатхыжьытми, джахэр лъыкӏуатэрэ лъымыкӏуатэрэ мы титхьаматэу тызэлъэӏугъэхэм е сэкӏа хасэу тызэлъэӏугъэхэм унашъоу къэтштагъэр игъэцакӏэрэ имыгъэцакӏэрэ алъыплъэу джа фэдэ мыщты тиӏэн фае. Мыдрэ институтым лъэныкъокӏэ школ фаемэ институтхэр тиӏэх, ахэм ӏоф зэрадэтшӏыщтыр къэдгъотмэ мары заригу къикӏыр зэхэщэгъахэу институтхэр щыӏэх, хасэмэ зэхэщэгъахэу адыгэбзэ хасэ щыӏ, мыдрэ айнэмыкӏэу итӏуани щыӏэныгъэ хэкутэкӏо институтхэр щыӏэх Къэбэртаеми. Джахэм ӏоф зэрэзэдгъэкӏыщтэу тэ ахэм ӏоф зэрядэтшӏыщтым тӏэкӏу нахь джай ӏоф датшӏэмэ нахьышӏоу къэсэлъытэ. Мыстым мы шъонапсым тыгурыӏуагъэпышъ къэдгъэлъагъон фэдэу шӏагъэу игугъу къэсшӏын слъэкӏыщтэп. Зы системэу сэ хэслъхьагъэу зигу къэкӏыщтыр урысыбзэм и буквэхэр, урысыбзэм и тхэпхэр къэтштагъэмэ, а зы макъэр урысыбзэми адыгабзэми хэтмэ, ежь зэфэдэ макъэхэр а зы тхэпхэмкӏэ къэгъэлъэгъуагъэмэ нахь ӏашӏэхэ хъунэу къэсэлъытэ. Ыджы гущыӏэм пае урысым и зиӏуагъэм тэ и тӏуагъэ. Кӏалэм и зэригъэшӏэгъах, урысыбзэ ешӏэ, урыс буквэхэр ешӏэх, ау хьау мыр и тэкӏо. Итӏанэ и макъэр къытыным пае, и макъэр къытыным пае, итӏанэ къытетэгъэзэжьышъ, бэщыр тэгъэуцу. Джа фэдэу джа ежь адыгабзэм хэтэу урысыбзэм хэмыт макъэхэм зыгорэ тедгъэуцу тӏэкӏу шъхьафэу тӏэкӏу тхыщтми, ежь зэтефэрэ макъэхэр зэфэдэу зытытхыкӏэ, бэкӏэ, бэкӏэ, бэкӏэ нахь ӏэшӏэхы мэхъу, къызӏэкӏэхьагъэхэм тӏэкӏу гуфаплъэу ерэплъых, тхылъ цӏыкӏум тхылъчъыем ит алфавитыр, ежь тхэпкъ пчъагъэри буквэри нахь макӏэ мэхъу, итӏанэ джа хэти къеджэн лъэкӏэу, хэти урысхэри къеджэшэу тӏэкӏу афэдэу гъэкӏэгъэнэу мэхъущ. Кӏо лъыплъэгъэн фай, мы Алатыни Фахьри къызэриӏуагъэу, алъэныкъокӏэ щыбдгъэзыеныр арэп, шӏуагъэу хэлъыр, яу къэкӏощтыр джары узтегущыӏэн фаер. Латиным фэдэу тэ тызпэуцужьыгъэр мыхэми тыпэуцужьы, мы фэдэу мы къызэраӏуагъэм фэдэу а латиныр тызпэуцужьырэр тэ. Ау латин зыӏорэхэм тхыгъэхэр яӏэх интернетым къытефагъэу, язэӏукӏэ сэ сахэсыгъ ахэм къыщаӏуагъэхэр, ащ къыщатхыгъэхэр, ежь шъхьаф шъыпкъэу тыгъуасэ тхьаегъэпсэу Александр хигъэщыгъ, горэ псэрэкӏэ хэкум къызэраплъэхэр къаӏуати лъэшэу тигуапэ хъугъэ, ау ащ пэкӏэ къатхыгъэхэр афэдэу щытэп. Гущыӏэм пае зэхэсыгъор зезыщагъэ тиныбжьэгъум тхыгъэ иӏ, хьыкумэт зэхэщэгъэн фаеӏо диаспорэм. Яныбжьэгъу джа купым хэтэу. Джа фэдэ къабзэу нэмыкӏ ныбжьэгъу горэм къытхыгъ хэкур мыстэпышъ, шъхьафитэпышъ, шъхьафит хэгъэгу фитыныгъэ иӏэпышъ, тэ тызфаер тшӏэн фит, тэри зыкъэтыухъумэжьын фэдэ афэдэ тхыгъэхэр шыу. Джа фэдэ политикэ екӏолӏакӏэр ары тэ тызпэуцужьырэ тызпэуцужьыщтыр. Ау еджапӏэм кириллицэ щахьыщтмэ хэкум щакӏурэ алфавитымкӏэ еджапӏэм щахьыщтмэ еджэныр, ежь цӏыфхэр зэфатхэхэу, къызэфэтхэшхэу, адэ тэрэзба, хэти ежь хихыгъэмкӏэ зэфэмытхэу, джа зы латин хэхыгъэмэ ащи ягъэ къэмыкӏощтэу, ишӏуагъэ къэкӏощтэу къэтэлъытэ, ау къызэрэкӏагъэцӏэу сэ къэсэгъэтхы, еджэным узфекӏукӏэ хэкум щыӏэр ары. Мы транскрипция зыфаӏорэм фэдэу къэдгъэпсэолъэн фае, английскабзэ зэбгъуалӏэ зыхъукӏэ уркӏо тыркубзэкӏэ къызэрэкӏаӏотырэм фэдэу, французыбзэ зэбгъуалӏэ зыхъукӏэ ежь алфавитыр зэбламыхъу, тыркубзэкӏэ къызэраӏотырэм фэдэу джа фэдэ къодый зэреплъын фаер латиным къэсӏо. Тхьашъуегъэпсэу къызэптыӏуагъ.